Ondeh mandeh, rancak bana. Selamat bertemu kembali dengan Triha Channel. Kali ini, kita akan menelusuri Kampuang Lundang, kampuangnyo urang Panai di Muaro Labuah, Solok Selatan. Basamo Datuak Rajo Indo, Puang Koto Anyer, nan baumah ka Panai Tanjuang, ya. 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 Petani. Iya, iya. Iya. Sahabat Triha Channel, kali ini kita akan menelusuri atau mendatangi perkampungan yang dihuni oleh suku Panai Tiga Ibu di Nagari Pasir Talang, Kecamatan Sungai Pagu, Kabupaten Solok Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Panai Tigo Ibu ini merupakan salah satu suku dari empat suku induk yang ada di Sungai Pagu, yaitu suku Kampai 24, suku Tigo Lareh Bakapanjangan, suku Malayu Ampek Nyinyiak, dan suku Panai Tigo Ibu itu sendiri. Suku Panai Tigo Ibu, Tuanku Rajo Batuah, raja ibadat di Sungai Pagu, di Alam Surambi Sungai Pagu. Panai Tigo Ibu, Tuanku Rajo Batuah. Kok Tuanku Rajo Batuah manguasai panai nan tigo ibu, Panai Tanjuang, Panai Tangah, jo Panai Lundang. Dari Balun Babatu Hilir, lalu ka Languang jo Koto Baru, sampai ka Pauah duo nan batigo, Batang Marintiah Mudiak. Kebesaran beliau, tabuang bapaluik nan mamegang cupak usali, yaitu sarak Kitabullah, banamo Rajo Ibadat. Suku Panai Tigo Ibu ini terdiri dari tiga ibu, yaitu Datuak Sati di Panai Tanjuang, Datuak Bandaro di Panai Tangah, dan Datuak Rangkayo Basa di Panai Lundang. Dahulunya ketiga ibu ini bermukim di Kampuang Panai. Namun, belakangan Ibu Datuak Rangkayo Basa pindah ke Panai Lundang, membuka wilayah baru, membuka taratak baru. Maka, tanda-tandanya mereka ini dulu adalah satu, terdapat sebuah lasuang yang berlubang tiga. Iko lasuang, sai lubangnyo tigo lasuang, ya? Oh, lasuang lubang tigo, ya? Dia bakarek, bobok lundang sabuah. Jadi lawang Panai Lundang, ya? Ka tingga duo lubang, ya? Nan balah ka mano nokek mari, ya? Oh. Ko tabuah larang lah. Lubangnya dibawa ka Lundang oleh Datuak Rangkayo Basa. Sedangkan dua lubang lasuang tersebut sekarang masih ada di Panai, yaitu di halaman rumah Tuanku Rajo Batuah di Panai Tangah. Itulah sejarahnya kenapa suku Panai ini letaknya yang satu ibunya berjauhan, yaitu suku Panai Lundang. Kampuang Lundang ini adalah kampuangnya suku Panai Tigo Ibu, khususnya yaitu Panai Tigo Ibu dari Ibu Datuak Rangkayo Basa. Mereka datang ke Lundang ini dalam rangka untuk membuka taratak baru, manaruko parsawahan. Itulah asa samulo jadi, jolong mancancang jo malatiah, mulo marambah jo malamun, tampek manambang manaruko, tampek batanam barubilah, lalu badusun nan barumpuak, sampai bakorong jo bakampuang, mako bamukimlah suku Panai iko di Kampuang Lundang. Suku Panai Tigo Ibu, Tuanku Rajo Batuah, Rajo Ibadat di Alam Surambi Sungai Pagu, bernaung di bawahnyo panghulu-panghulu di dalam naungan Niniak Kurang Aso 60, yaitu seperti berikut. Suku Panai Tanjuang, panghulu di dalamnyo Datuak Sati, Datuak Batuah, Datuak Rajo Panglimo, Datuak Kayo, Datuak Rajo Imam Batuah, Datuak Jono Katik, dan Datuak Rajo Nan Panai. Di dalam suku Panai Tangah, panghulunyo adalah Datuak Bandaro, Datuak Tanbijo, Datuak Pagaruyuang, Datuak Patiah Batuah. Sadangkan di dalam suku Panai Lundang, panghulunyo adalah Datuak Rangkayo Basa, Datuak Mato Basa, Datuak Batuah Nan Dilanguang. Demikian, sampai bertemu kembali dengan video yang akan datang. Terima kasih. Wassalam.